Гьуьрметлу тамашачияр, къенин передача чна башламишзава Герейханован хуьруьн кӀаник галай тамун гапӀалдилай. Вуч ихьтин гуьзел чка я. Амма гьайиф хьи, къе чун инал атунин себеб и тӀебиатдикай лезет хкудун, шадвал авун туш. Агьалийрилай къвезва гзаф кьадар чарар. ЦӀийи Макьарин, Эминхуьруьн, ДаркӀуш-Къазмайрин хуьрерин агьалийрилай чпиз хъвадай яд бес жезвач лугьуз. Гьа и тамукай, и чун алай чкадилай са шумуд булах хкатзава, къачузвайди я яд гьа и хуьрериз. И яд бес жезвач лугьунин себеб вуч ятӀа, инал чаз сифте чун инал атанва райондин администрациядин эцигунрин, архитектурадин ва ЖКХ-дин отделдин начальник Мустафа Мустафаевни галаз. Мустафа Абузарович, инал чун атана аквазва хьи, яд авайди, яд куь фикирдалди, куь пешекар яз, и кьадар яд бес хьун лазим яни хуьрерин агьалийриз? Чухсагъул вопрос гайида. Гьелбетда, исятда гатун вахт я, яд халкьдиз артух герек къвезвай шей я. Ну, поливать ийизва бязибур, и хъвазвай яд поливатьзавайбур ава гзаф чкайра. Ну, им гьелбетда поливатьни кӀанзавайди туш, хъуниз ишлемишиз вун патахъай авунвайди я. Ну, чаз аквазва инал цин диабет вичин авайвал, са чуть-чуть разница хьанвайди, ихьтин еке дегишвал авач. Ана къвезвай 300 труба ацӀан къвезва. Ина къвезвай 200, 250 труба ацӀан къвезва. Им 400 трубадив агакьнава полностью. Са чуть-чуть амаз полностью яд физ агъадалди. Ну, яд, гьелбетда, кьенятда ишлемишни кӀанзавай шей я. Вирида гьакӀ я. Ахъаз булахра, багъларизни, саларизни, цанвай шейэриз гузвай шей туш. Хъваз ишлемишиз, зегьмет чӀугуна авунвай кӀвалах я. ГьакӀ хьайила гила заз лугьуз кӀанзава, хотя бы инавай яд, Новая Макка, ДаркӀушар, Эминхуьруьн полностью бес кьадардин яд ава ина. Исятда чун килигна ина физвай яд. Гила ана масабуру, маса чкайриз, маса направлениедиз кутунвач. Гьатта лугьузва, яд авач, яд авач, яд авач лугьузва. Чаз чир жедма ина агъуз фейилани, гьикӀ аватӀа обстановка гваз. Зелка хуьруьн жемятди чпи гьакӀ ахъаз тваз булахар, салариз гуз жеди. Чаз гатун вахт. Ихьтин са кӀвалах ава, Мустафа Абузарович. Вун пешекар яз инал вун мукьвал-мукьвал къвезвайди чида, инал райондин кьил Нариман Шамсудиновични атай са шумудра гьа халкьдин арзайриз килигна. Гзафбуру лугьузва хьи, зи фикирдалди чпи чка такунвайбур я ман, и чка кӀевнавач лугьузва, и чкада малари кьуьр гуз лугьузва хъвадай итиз. Ну, чаз садра ина мал аваз акур туш ман. Мал затӀ авай туш ина. Гила пеш аватиз жеди. Ам гила тамун чка я. Лагьай тир, Нариман Шамсудиновича поручение гайи тир, и люк винел пад кӀеви я, ина са люк эцигна. Ну, глава сельской администрации, гьа пуд хуьруьни. Ну, чаз аквазва, гьелбетда, къецин юкъуз гьа люк агалнач, ахъаз амукьна. И са пеш аватзава, кьал аватзава, яд гьакӀна, тахьайтӀа ихьтин маса ихьтин шикилвал ина кӀеле авай туш. КӀевинвайди я, эхиримжи вахтара квез аквазва, ина са мал, са затӀ амачиз килигна, килиг, ихьтин ам хьанватӀа, там акъатнатӀа, ихьтин михьивал авайди. Ихьтин герек авачир, зил-зибил гадарнавай чкани чаз акунвач, михьивал авазва. Авай туш. Физ адаз хъсанзавайди ядни. Ну, гила халкьари гьахьтин ихтилатар ийидай ма, икӀ хьана, акӀ хьана, муькуь гила. А так дуьз, яд физ туш хъсанзавайди. Лабораторный анализрани а яд дуьз акъатнавайди ма. Ну, гила чун фида хуьрерал, чкайрал килигин гьана гьихьтин гьал аватӀа. Килигин ма чун, килигин, гьабур вуч ятӀа халкьди. Яд действительно ина бес кьадардин яд полностью физвайди. Турбайриз полностью физвайди. Кьуд-вад хуьруьз физвай яд авайди ина. Только единственное, экономично, ам ишлемишни кӀанда ма, тӀимил расход, кьенятдив ишлемишни кӀанда ма, ахъаз тун кӀандач. Гьуьрметлу тамашачияр, исятда чун авазва ЦӀийи Макьарин хуьруьн администрацияда. Къазиагьмедов Асамудин Алиевичан кабинетда ава. Асамудин Алиевич, чун атунин себеб ихьтинди я. И ЦӀийи Макьарин, Чуьхверхуьруьн, Эминхуьруьн, и патан хуьрерин агьалийрилай арза-ферза ава, чпиз хъвадай яд бес жезвач лагьана. Гьатта райондин кьилиз, гьада маса органризни арза-ферза авунва. Гьабурун арза-ферза бине авайдини, хъвадай цел агьалияр таъмин яни, гьихьтин гьал ава исятда и куь хуьрера, Чуьхверхуьрел, ЦӀийи Макьарал? Хъвадай цин патахъай, гьуьрметлу тамашачияр, район эгьлияр, хуьруьн жемят, лап четин гьал ава исятда. Вучиз лагьайтӀа сад лагьай йис туш, гьар йисуз гатун вахтунда квез вирида чизвайвал, чими хьайила, июнь варз алукьайла, июнь, июль, август, пуд вацран къене четинвилер авайди хуьруьн къене цин патахъай. Сад лагьай причина вуч лагьайтӀа, хуьрер чӀехи хьанва. Существующий водопровод хуьруьн къене гъанвайди 65, 66 лагьай йисара, гьал кьулухъ капитальный къайдада водопроводар хканвайди туш, трубаяр чеб чӀур хьанвайди, задвижкаяр санал аламайди туш. Хуьр географическом положении авайди я, вуч ихьтин уклон квай чкадал, кӀунтӀвалай хуьр я. Ахпа гьахьни исятда давление авачир линияда специалистар гъавурда акьазвачиз, Давленияр яд непосредственно линияра авачирла, уклон кваз агъада авай чкадиз авахьзава, винивай кӀунтӀавай куьчейриз, центральный куьчеяр, основной хуьр эцигнавай куьчейри яд авач. Причина вуч лагьайтӀа, причина дебет воды лугьудай шей авайди, виняй булахрай чаз яд къвезва, яд 400 диаметр трубадиз атанвайди я. Ахпа Советский хуьруьн къерехдай ийиз, къвезвай федеральный трасса къерехдай ийиз, Советский цӀийиз хьанвай хуьре почти 100 точкада галкӀурнава, гьакӀни коммерческий структура по федеральной трассе галкӀурнава самоврезкаяр авуна. Чи хуьр кӀунтӀвалай хуьр язва, чи хуьруьз къведалди Эминхуьруьзни гана яд, ана авайди я сотка трубади. Гьа агъада авай чкадиз давлениедал физва, чи хуьруьз яд хкаж жезвач. Исятда авай 219 трубадин половинадин трубада яд авач. Причина основной гьа и причина язва. Гатун вахтунда гьабуру непосредственно самовольный врезка авунвайбуру ахъайзава кранар, то есть расход воды кьве сефер, пуд сефер гзаф жезва, мойкаяр авазва, коммерческий структураяр авазва, кафеяр авазва. Чи къуватрал чна фейи йисуз, вилик йисуз гьар йисуз кьве сефер, пуд сеферди самоврезкаяр атӀузвай тир, харжияр, экскаваторар, сварщикар, вири аваз, но абуру сразу галкӀур хъийизва. Причина основной гьа им язва. Исятда халкь нарази язва, действительно, эхь, зун накь вилик юкъуз кӀвалахал экъечӀайди, отпускда, больничныйра авай тир. Исятда накь чна къубудихъ яд агалдарна, къубудихъ яд авачирлани, непосредственно поливной каналди яд авачирлани, халкьди гьа авай ядни салариз, гьа чкайриз гуз авайди чаз чизва гьикӀ ятӀа, ахпа гила чна накь къе уже полностью поливной цел обеспечитьнава. Гила работникарни чи кьве касни водонадзирателар авайди, гьабурни чна гила атӀа пата авай яд чна задвижка алачтӀани, алатӀани полностью и пата тунвай тир, чӀехи пад я исятда асфальт и пата. Ну, исятда авачир ихьтин кӀунтӀвалай центральный куьчейра, исятда вини патавай чкада авач, исятда агьалияр атайди я. Чна гила дальнейшем а вопрос гила пока Аллагьди гайитӀа чна физ кӀан чаз Советскийди самовольный врезкаяр атӀуз, экскаватор за гьазурнава, сварщикдикай рахана, гила килигин чна гьана атӀайла более-менее яд хкаж жедайди. Гьабур атӀузва, куьне лагьайвал, гилигиз хъийизва гьар йисуз. Эминхуьруьн жемятни нарази я. И карни эхир гьикӀ эцигдатӀа, им заз чиз райондин дережада гьалун месэла лазим я заз чиз. Амма ихьтин вопрос ава, ихьтин месэла хьайиди я, где-то 2009-10 годдиз чна гьа вопросар юридический къайдада кхьена актар участковыйяр галаз фена, судди гьабур кьабулнач, вучиз лагьайтӀа абур сад лагьайди агьалияр чи райондинбур туш, язва Магарамкентский район, сад лагьайди гьадал сталкиваться хьайи туш а проблемадихъ галаз. Кьвед лагьайди гьабур штраф авун патал непосредственно чкадал гьабурун участковыйди, гьабур административный правонарушенияр авун кӀанзава. Кьвед-пуд лагьайди и чаз исятда правоприемлющий документар водопроводдиз авач. Гьахьтин причинаяр аваз, гьана агъадал гзаф причинаяр сакал связан яз, чагай абур жериме пулунал жезвач. ГьакӀни куьмек гана кӀанзава райондин правоохранительный органри, надзорный органри контролировать авуна кӀанда. ГьакӀни чи къуватдалди чна жезвай кӀвалахар чна ийиз алахъзава. Ана, допустим, работникар, пака халкьар экуьнахъ атана, инал 15-20 кас атана кьвед-пуд магьледай, чна гила лагьайди пака фена чна гьабур амида лагьана, атӀуда лагьана, фена чи къуватдалди. Но непосредственно чаз гьам ихьтин юридический къайдада гьабур жериме авуна, гьабур галкӀур хъувун тийидайвал, чна даже ихьтин аман хьайи тир условно договорённость абур главадихъ галаз, са кьвед-пуд йисан вилик галаз, гьар са куьчедиз са-са точка тада чна, квез ёмкостар эцига, гьа ёмкостар физ набиратьна хьиз квез гьада яд жеда, за и хуьруьн къене гьич тахьайтӀа вад-ругуд чкадал ёмкостар эцигнава, яд авачир куьчейра, гьабуру куьмек хьанва, за абуруз пример гъайиди я, гьабуру ёмкостар тухванар эцигнава, кардик квач, гьа прямой къвезвай труба я, давление агъада авай чка я, чи кӀунтӀи хуьр поднимать жезвайди ина авуна, гьакӀни напордалди 15 труба галкӀурайтӀани давлениедал яд жезва гьабуруз. Четин основной проблема гьам. Исятда алай девирда жезва. Исятда алай вахтунда. Особенно, Алиевич, чаз чида хьи, са бязи хуьрера и хъвадай яд крандик шланг кутуна салара дигизва. Гьа ихьтин кӀвалах авазвани ЦӀийи Макьарал? ЦӀийи Макьарал гила чаз икӀ авайди, чаз гила исятда поливной яд гила авач лагьайтӀа таб жезва, вучиз лагьайтӀа сад-кьве кас ихьтин чӀуру ксар авачиз ихьтин, чеб ихьтин чпел зависимый, къуншидиз яд авачирла ихьтин гьат хъилани са бязибур инсанар гила ихьтин, абур жеда ихьтин случаяр хьанва ман, но маса къведа чи хуьре ихьтин кӀвалах авай туш, вучиз лагьайтӀа чи хуьр исятда фал кьулухъ, водопроводди, сифтени-сифте хуьр хьайи кьулухъ цистернаяр алай тир, машинадиз гъизвай тир, халкь более-менее тӀимил ихьтин, гьа патахъди ихьтин лояльный я, вири патарихъай чпиз ихьтин четинвилер акунвайди я, ахпа къуншиди адакай хабар кьазва, яд авачирла, чизва исятда сочувствоваться, но ахьтин случаяр гила, тахьана гила сад-кьве случай жедач, а маса къведа, допустим, чи хуьруьн къене авайди, я чи хуьруьн къене са мойка авай туш по федеральной трассе, допустим, халкьди атана, я коммерческий структура авай туш. Чаз только авайди хуьруьн къене чи, гьа и бытовой, и халкьдиз хъвадай яд чна исятда гузвайди. Маса структура чна яд, коммерческий структура яд авай туш. Единственное, федеральный трасса къерехда, Алемишин поворотдал башламишна, Советский поворотдал къведалди, цӀийиз хьанвай хуьр я, кӀаник патай, удобный ам я, абур чпиз водопровод авай туш, халкьни исятда гьабур пользоваться жезва ва и коммерческий структурайрини. Авай причина гьам я. Исятда ана советский девирда хтанвай кьилихъ ЦӀийи Мамрачрин хуьр, гьабурузни заз чиз са инаят къачуна эциг. ЦӀийи Мамрачри абуру Агъа КӀаняд са тӀимил кӀвалер квазва ина къачунва абуру. Ахпа винигера хана совхозди къачунва, вучиз лагьайтӀа гьа линиядал эцигна насосар, гьана винел обратно яд качазва. Насос эцигайла качазва яд чи линиядал. Гьахьтин причинаяр заз кӀватӀ хьайила яваш янатӀа, чӀехи хуьр я, 1200 кӀвал ава исятда ина, 5500 кас население ава. Особенно гатун вахтунда хъуьтӀуьзни проблема жезвай туш, чна фейи йисуз совместно с Эминхуьруьн главадихъ галаз фена, дополнительно са булахни добавить хъувурди иниз, дебет воды вине артух хьун паталди, почти 500 метрдиз экскаваторар абур тухвана агъадал, добавить хъувурди, гьа и проблема аваз акурди. Исятда алай вахтунда, гатун вахтунда заз лугьуз, исятда гьабуру расход воды гьикӀ я эхир. Амма резервуар хьиз жезва, амма ёмкостар са хуьрени авай туш, запасной, йифиз атана запасаться хьана юкъуз ахъайдалдайвал, прямой трубадал алайди я. АтӀа труба ахъайайла, кьве сефер гзаф, расход гзаф хьайила, иниз яд хкаж жезвач. Зун куьнахъ фена килигайди, накь фена килигнавайди я. Ахпа гьана 219 труба чи хуьруьз яд къвезвай, гьада половина трубадин яд авач. Естественно, вине авай чкайриз, куьчейриз напор тахьайла яд жезвач, агъада авай чкайриз стекать жезва. Проблема сад лагьай къуз туш, исятда туш проблема, проблема, гьа зун хьайи 10 йисан къене гьа и проблема, гьа и проблема авайди. Гьуьрметлу юлдашар, исятда чун атанва Эминхуьруьз, районда чӀехи хуьрерикай сад я. Чаз малум тирвал, и хуьрени эхиримжи йикъар я, ихьтин хъвадай чкай тӀимил кьван дарвал ава, кьитвал ава. Бейдуллагь Абдулазизович Къарибов хуьруьн поселенидин кьил я. И цикай дарвал хьунин себеб вуч я ва куьне и агьалийрал яд агакьарун патахъай гьихьтин кӀвалахар кьиле тухузва? Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. И гатун вахтуниз гьар йисуз и чаз хъвадай яд проблема жезва. Вучиз лагьайтӀа кьвед-пуд сеферда ишлемишун гзаф жезва халкьдин. Патарив гвай хуьрерини чи яд использовать советский хуьруьн. Ахпа гьадалай гъейри гзаф хквезвай мугьманар ава. Гьабурни хьайила яд халкьдиз бес жезвач гатун варцара, июль, август вацра. ГьакӀни дальнейшем чна вуч авуна кӀанзава? Гьар хозяиндихъ галаз домдин заключать авуна договор, эцигна счётчик. ГьакӀ авуна, вичин кьенятдалди использоватьдайвал чи хъвадай яд. Гьар йисуз жезвайди чаз са вопросар я. Чун жезва чуьлда, зун пуд югъ я, гьа цин яд тӀимил хьана, чаз яд тӀимил хьайила хьанва, как будто чаз акӀанвайди хьиз хьана, чун къекъвез хьана акӀанвай чкадихъ, оказывается, давление авач, напор авач цин, ишлемишун гзаф хьанва, гьакӀни яд бес жезвач гатун вахтунда. Дальнейшем гьар йисуз и кӀвалах чаз повторять тахьун паталди чна гьар инсандик, гьар хизандик эцигиз туна кӀанзава счётчикар, договор заключатьна, и цин пул къачуз, гьар участокдиз, цӀийи кутазвай чкада цӀийи турбаяр кутун хъийиз, са патахъай са патахъ башламишна, и йисара тухванва яд, гьарда вичиз кӀандай диаметр турбадин, гьарда кьилди-кьилди вичиз турбаяр, хотя магьледиз ихтияр авайди са линия тухвана, гьа са линиядилай къачуна кӀанда гьар домди вичиз двадцатка, 15 диаметрдин турбадин турба тухвана кӀанзава. Ина хьанва и последний 15-20 йисуз гьар хизанди тухванва 32, 40 диаметрдин турбаяр. ГьакӀни халкьдиз, амай халкьдиз, вилик квай халкьдиз, атӀа патахъай, советский патахъай къвезвай цӀийи микрорайонриз бес кьадар авай яд, а бигерар, кьянар, и яхцӀурриз яд бес жезвач хъвадай. Гьа ихьтин четин месэлада ава чи хуьр гьар йисуз. Эхиримжи йикъара вучиз ятӀани лап четин хьанва халкьдиз. АкӀанвай чка авачни турбаза тахьтин? АкӀанвай чка авайтӀа са бицӀи акӀанвай чка, чна гьам михьна. И квез аквазва авай чимивал, гьа и чимивилиз килигайла, халкьди ишлемишун пуд сеферда гзаф хьанва. Гьа икӀ ядни тӀимил хьанва. И къубур яд авани дигидай яд? Къубур яд, кьве къубудан полный авайди вири магьледа, вири хуьрера, даже яд тежезвай чкадани дигидай яд авазва. Значит, и ци месэла гьялун патахъай чеб агьалияр кьинетдив эгечӀна кӀанда, ци кӀва хъас туна кӀандач кранар, салариз яд гана кӀандач, къвадай яд. Цазва тӀимил-тӀимил чпиз абур, афнаяр, помидорар, ахпа дигидай яд гилигиз кӀанзавач, ишлемишиз кӀанзавач, крандай яд гузва, халкь ахпа рус лавал страдает. Ихьтин месэла ава и чи патарин хуьрерин, Макьарин, Эминхуьруьн агьалийри райондин руководстводиз кваз арзаяр ганва, яд авач лугьуз, хъвадай яд. Арзаяр гузва халкьди, зазни гузва, зак жезвай кӀвалах чна ийизвайди. Чна вот яд тӀимил хьана пуд къуз, чун и источникдилай башламишна инихъ килигиз, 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 эхир чна жагъурна гьина вуч хьанвай ятӀа, са бицӀи акӀанвай чка ава, чна михьна, тросар гъана, ам чак жезвай кӀвалах я. Но это, объём воды мы не можем увеличить. ГьакӀни чак жезвай кӀвалах язва, единственный халкьдихъ галаз, жемятдихъ галаз рахана кӀанда, кьинятдал использоватьдайвал яд. Чун инал къведалди чешнедал фейиди, ана яд къвезва ман, инал Мустафа Базарович пешекар яз лугьузва, бес кьадар къвезва. А и советскийдин халкьди атӀуз гилигзава. Инал Макьарин хуьруьн поселениедин чаз хьтин главади амазва, лап хъел квазва. АтӀузвалда, кьвед-пуд йикъалай физ гилиг хъийизва. Гьабурун вилик патав кьун лазим я. Ну, гьамани гьа халкьдизни яд кӀан ийизвайди, но чи яд использовать авун гьам дуьз туш. Абуру чпиз, чпи источникар жагъурна, чпи проектар авуна источникрин, чпиз кьилди жагъурна кӀанда, гьина яд использовать ятӀа. А чи яд гьабуруз гайила, чи халкь ахпа ам жезва, яд авачиз жезва. Гьамани дуьз месэла жезвач. Гьа вопрос на уровне районов, глав районов ацукьна рахана кӀанда, гьабуру чи яд къачун тийидайвал, чпи источникар жагъурдайвал. Хуьруьн поселениедин кьил яз квез и месэла чизва. Гьелун патахъай къайгъуяр, серенжемар кьабулзава. Авайди чун постоянно и хъвадай яд, самое основное хъвадай яд, электричество, чун постоянно чна чак жезвай мераяр кьабулиз, чна чун килигзавайди вири кӀвалахар дуьз фидайвал. Халкьдиз жалобаяр жедайвал. Пока Новый Макадин главади Асамудинан лагьанвай, чун физвайди абурухъ галаз, чна герекзавай серенжемар кьабулда, халкьдихъ галаз рахада, чи яд гьабуруз фин тийидайвал, чна чаз къведайвал. ГьакӀни пока договорённость авайди чаз Новомакинский главадихъ галаз фена, участковыйяр, полицейскийярни привлекатьда, гьахьтин ихтилатар тухвана, чи яд чаз чал агакьдайвал ийиди пока. Мустафа Абузарович, чун са шумуд поселениедиз фена, хуьрерин кьилерихъ галаз гуьруьшмиш хьана, агьалийрин дерди-гьал чаз акуна. И чун финин нетижаяр кьун яз вавай вуч лугьуз жеда чи тамашачийрихъ элкъвена и хъвадай цин месэладин патахъай? Гьуьрметлу юлдашар, гьелбетда, гатун вахтунда яд артух расход жедай шей я. Цин вичин чимивилин температурадани яд тӀимилардайди я. Ну, чун источникдиз килигна чаз акуна, источникда яд бес кьадарди къвезвайди хуьрериз. Ну, гьелбетда, хуьруьн яд дуьз и хуьруьз, гьар хуьруьз, Новомакадиз, и Эминхуьруьз, ДаркӀушиз по назначению агакьиз хьана хьайитӀа, вичи-вичи. Ну, яд бес кьадар чизвайди. Ну, единственное, гила Советский хуьруьн цӀийиз новый жилой массивар подключать жезва, самовольный подключенияр ава. Ахпа абур къагъу, конечно, гьелбетда, авун кӀанда. Ну, абур кӀвале-кӀвалез тухвана, даже абуру гьаятда бассейнярни квазвайди. Ишлемишзавайди чпиз саларани арани. Ну, са къайда кӀанда, меслят авуна, алатай сарани чун къвена меслят хьайи тир, куьчедал сад-кьве точка тада, амма абур вири атӀудна лагьана. Мойкайриз къачунвай чкаярни авалда. Авазва, Советский поворотдал мойкаяр ава, гьанал коммерческий структураяр ава гьабуру. Ну, къагъудар къайгъу авуна кӀанда ман, гьелбетда. Ну, и главаяр, пуд главани экъечӀна, совместно са рейдовый проверка авуна. Если герек атана кӀанда, са районда администрацияда, милицияда, правоохранительный органра подключать хьана рейдовый проверка, арабир ихьтин основной июлдин, августдин вацра началодилай авуна кӀанзава. Ну, за умудзава гила пока ибуру меслят хьанва, главайри сельских поселенийри. На территории Советский райондин, Советский хуьруьн патарив гвай чкадал полностью обход ийида. Если лазим атайтӀа, чи службаярни подключать жеда. Ну, мераяр кьабулда, сад-кьве точка гила, то виридаз гила атӀун гила ам туш, сад-кьве точка. Ну, а формада бассейнар кутун дуьз туш, конечно. Заз чидай гьалда, амма Магарамкентский район руководстводал доводитьна кӀанзава, что действительно ихьтин кӀвалах хартун патахъай хъийила вахтуни. Ну, умудзава, вот, пока муькуь юкъуз и кӀвалах регулировка авун герек къведа.